Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal di a gofyn i ti drigyrhau wrthym i ddod lawr ein plith, i nerthu ni, i daddoli di mewn ysbryd a'r gwirionedd. Tyrd felly bendithiau'n hamser, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n Cynhadledd Haf yn pregethu yn ein hoedfa Gymraeg, mae'r parchedig Martin Williams. Wel, cyn i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, gadewch ni ddarllen o air Duw, o'r Efengil yn ôl Marc, y 10fed bennod ac yn dechrau'n adnod 17. Marc, pennod 10 ac adnod 17. Ac wedi iddo fyned allan i'r ffordd, rhedodd un ato a gostyngodd iddo ac a ofynodd iddo o athro da. Beth aw na fel yr etifeddwy bywyd tragwyddo. A'r Iesu ddywedodd wrtho, paham y gelwi fi yn dda, nid oes neb da ond un sef Duw. Ti a wyddos dy gorchmynion, na odi neba, na ladd, na ladrata, na chamdystiolaetha, na chamgolleda, anrhydedda dy dad ath fam. Yn te atebodd ac y ddywedodd wrtho, athro, yr rhai hyn i gyd ag edwais o'm heiengtid. A'r Iesu gan edrych arno a'i hoffodd ac y ddywedodd wrtho, un peth sydd ddiffygiol i ti, dos, gwerth yr hyn oll sydd gennyt, a dyro i'r tlodion, a thi ag ei drysor yn y nef, a thyred, a chymer i fyny y groes a dilyn fi. Ac y fe a bryddhaodd wrth yr ymadrodd ac aeth ymaith yn athrist, canis yr oedd ganddo feddiannau lawer. A'r Iesu edrychodd o'i amgylch ac y ddywedodd wrth ei ddisgyblion, mor anodd yr arhau y mae golyd ganddynt i deyrnas Dduw, a disgyblion a frawch asant wrth eiriau ef, ond yr Iesu atebodd drychefn ac y ddywedodd wrthynt, o blant, mor anodd yw i'r rhai sydd â'i hymddiried yn ei golyd fyned i deyrnas Dduw. Y mae'n haws i gamel fyned trwy grau'r nodwydd nag i olydog fyned i mewn i deyrnas Dduw. A hwy as yn asant yn ddirfawr gan ddywedyd wrthynt ei hunan, a phwy a all fod yn gadwedig. Mae'r Iesu wedi edrych arnynt a ddywedodd y gyda dynion amhosibl yw, ac nid gyda Duw, canis pob peth sydd bosibl gyda Duw. Bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti o Dduw unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw, trwy heiddiannau, dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist, ac trwy yr hyn oll y mae e wedi wneud i ni o Dduw, i ni'n llawenhau cyn i'r byd cael ei lunio, i ti drefnu ffordd i achawdwriaeth, y tad a'r mab a'r ysbryd glân, y drindod wrthi, yn trefnu, achub, gwael golledig eog ddyn. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr Efengil sanctaidd, yn diolch i ti dy fod wedi edrych arno mewn ein pechod ac eto wedi dangos y fath gariad, y fath drigaredd i anfon dy fab yr arglwydd Iesu Grist. I fyd fel hon, i fyd y byddai yn ei wrthod, ac yna ni ei ladd ei groes hoelio. Ond o Dduw i ni'n llawenhau, mae dyma'r ffordd yr wyt ti wedi drefnu. Y gallwn ni dderbyn maddeiant pechodau, cael ein golchi'n lan yn wynach na'r eira. Ac felly ni yn diolch i ti o'r newydd, ac yn gofyn i ti ddod lawr i'n plith ni nawr, i'n helpu ni i ddiolch i ti o waelod i'n caloni, i daddoli ti wrth i'r air cael ei chyhoeddi, wrth i'r Efengil cael ei egluro, wrth i bechaduriaid cael ei herio. O Dduw, y bydd ein calonau ni sydd yn blant i ti yn llawenhau ac yn dy glodfori di. Felly o Dduw i ni yn gofyn i ti, i'n trigyrhau wrthym i ddod lawr i'n plith y nawr i fendithio a nerthu dy was wrth iddo gyhoeddi ffordd i achawdwriaeth. Y byddi ti yn amddiffyn i rhag yr un drwg i ni cyflwyno'r rhai sydd yn bell o dy bethau di, ac yn gofyn i ti i ddod a'i dwysbigo nhw, i deffro nhw o'i trwmgws, a peri y byddant yn gwrando, ac o Dduw mwy na gwrando yn ymateb, ac yn dod at droed y groes. Felly o Dduw, bendithio ni nawr a bendithio'n gwlad i ni, yn cyflwyno'n gwlad i ti, ac yn gofyn i ti ddod yn ôl i'n plith unwaith eto, ac i bendithio'r wlad hon. I ni yn diolch am y ffordd i ti wedi bendithio'n gwlad, ond o Dduw, tyrd unwaith eto, bendithio ni nawr, dechreuau gwaith yn ein plith nawr hyd yn oed, yn gofyn i ti weithio yn rymus yma ac ar hyd a lled y wlad a gwledydd y bydd. Y bydd llawer yn tystio i'r ffaith dy fod ti wedi agosau atom. Bendithio ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch i ni gael ni emyn rhif 340, arglwydd gad i'm dawel orffwys dan gysgodau'r palmwydd clud. 340.
40. Gyfeillion, hoffwn ni droi eleni at degfed benod o'r Efengyl yn ôl Marc am destun, adnodau 26 a 27. Felly Marc 10, adnodau 26 a 27, a chanolbwyntio ar y cwestiwn gyfynnodd disgyblion yr arglwydd Iesu i'r gwaredwr. Hwy a synasant yn ddirfawr gan ddywedid wrth iddynt eu hunain, a phwy a all fod yn gadwedig. A'r Iesu wedi edrych arnynt a ddywedodd, gyda dynion amhosibl yw,
ac nid gyda Duw, canis pob peth sydd bosibl gyda Duw. Felly dyma y disgyblion yn gofyn i'r arglwydd Iesu Grist, pwy a all fod yn gadwedig? Pwy a all fod yn gadwedig? Ond wedi cael I brawychu gan eiriau yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd dyma Iesu yn dweud wrthynt, mor anodd y rai y mae golid ganddynt I deyrnas Dduw. A'r arglwydd Iesu yn tanlinellu hynny trwy roi rhyw darlun iddynt a dweud y mae'n haws I gamel fyned trwy grau y nodwydd nag I olidog fyned I mewn I deyrnas Dduw. Wel, peth amhosibl yw I gamel mynd trwy grau y nodwydd, ac felly cafodd y disgyblion I brawychu gan eiriau yr arglwydd Iesu a gofyn, wel, pwy felly, pwy all fod yn gadwedig? A mwy na hynny, oedd y disgyblion yn gynharach yn y dydd wedi gweld dyn yn cerdded I ffwrdd o'r arglwydd Iesu Grist yn drist. Yn drist oherwydd oedd e wedi ffeili mynd I mewn I deyrnas nefoedd, oedd e wedi ffeili cael bywyd tragwyddol, oedd e wedi gwrthod credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly nid rhyw cwestiwn theoretical sydd fan hyn, ond cwestiwn holl bwysig. Oedd y disgyblion yn meddwl, wel, os oedd dim gobeith i'r dyn ifanc mynd I mewn I deyrnas nefoedd, wel, pa obaith sydd gennym ni I mynd I mewn I deyrnas nefoedd. Os oedd e yn anodd i'r dyn ifanc I fod yn gadwedig a cerddodd I ffwrdd oddi wrth yr arglwydd Iesu, wel, pa obaith sydd I ni I fod yn gadwedig? Pwy felly all fod yn gadwedig? Wel, hoffwn ni am ychydig eleni ystyried y cwestiwn holl bwysig. Mae yn cwestiwn holl bwysig wrth gwrs, oherwydd mae yn delio gyda phethau o dragwyddol bwys. Mae'n delio gyda marwolaeth ac a thragwyddoldeb. Mae'n delio gyda y cwestiynau o nefoedd ac uffern. Mae'r cwestiwn yma yn un o'r cwestiynau mwyaf pwysig all neb gofyn pwy a all fod yn gadwedig, neu wneud hi'n mwy bersonol beth, a alla I fod yn gadwedig. Oes na gobeith I rywun fel fi I fod yn gadwedig? Os na gobeith I chi, y rai sy'n gwrando ar hyn, I fod yn gadwedig? Mae'n cwestiwn holl bwysig. Wel, gadewch I ni ystyried y cwestiwn a roi y cwestiwn o dan pedair pen heddi. Yn gyntaf, wi am nodi mae pwysleisio bod yn gadwedig mae'r disgyblion fan hyn. Maen nhw'n pwysleisio hynny oherwydd dim ond I rai cadwedig y mae unrhyw bendith ysbrydol yn dod. Beth wy'n meddwl? Wel, os chi'n ystyried enghraifft maddeuant, pardwn, perthynas a Duw, bod yn blentyn I Dduw, cael y gobaith o fywyd tragwyddol, cael Duw yn dad arnom ni a phob cysur yr efengil, mae'r bendithion reini yn dod dim ond i'r rhai sydd yn gadwedig. Mae rhai bod yn gadwedig.
i dderbyn myddeiant. Mae'n rhaid bod yn gadwedig i dderbyn bywyd tragwyddol. Mae rhaid bod yn gadwedig i mynd i'r nef. Mae rhaid bod yn gadwedig i ddianc oddi wrth uffern a ddaw. Mae pob bendith ysbrydol yn dod i'r rhai sydd yn gadwedig. A dyna pwyslais y sgwrs cafodd yr arglwydd Iesu gyda'r dyn ifanc cyfoethog a ddaeth ato. Yn gynharach yn y benod o adnod 17, y mae dyn yn dod yn rhedeg at yr arglwydd Iesu Grist. Yn sicr mae ganddo cynsern am ei enaid, mae ganddo cynsern am dragwyddoldeb, mae'n pryderu, mae'n dod yn rhedeg at yr arglwydd Iesu adnod 17, ac yn plygu ger ei fron ac yn dweud, o athro da, beth a wnaf fel yr etifeddwyf fywyd tragwyddol? Beth a wnaf fel yr etifeddwyf fywyd tragwyddol? Dyna'r cwestiwn oedd ar ei galon, ar ei feddwl. Oedd siŵr wedi ystyried bod bywyd yn fyr yma yn y byd. Ni wedi profi hynny trwy gydol y flwyddyn aeth heibio, gweld bod bywyd yn ansicr, wedi byw trwy y pandemig, a neb yn gwybod os o'n nhw yn mynd i dal y virus, ac oedd popeth yn mynd i fod yn iawn neu beidio. Ni wedi wynebu bywyd y marwolaeth, ac oedd y dyn yma, oedd eisiau gwybod, oedd eisiau bod yn sicr bod ganddo bywyd tragwyddol. Ac wy'n hoff iawn o'r dyn. Mae'n edrych ar y wyneb fel dyn eitha serious, yn sicr fe allwn ni dweud bod e'n ddiffiant yn ei gwestiwn. Oedd o ddifrif yn gofyn y cwestiwn i'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweld llawer o bobl yn yr Efengylau yn gofyn cwestiynau i'r arglwydd Iesu mwyn dal Iesu allan, mwyn cael achos yn erbyn y gwaredwr, ond nid y dyn yma. Mae'n ddiffiant, mae o ddifri yn gofyn y cwestiwn. Ond mae'n amlwg hefyd wrth edrych ar y sgwrs mae'n cael gyda'r arglwydd Iesu bod yn anwybodol iawn o bethau ysbrydol. Mae yn y tywyllwch. Ac yn sicr, dwi ddim yn gweld bod angen achubiaeth arno. Dwi ddim yn gweld bod angen i fod yn gadwedig. Dwi ddim yn gweld bod angen iachawdwriaeth arno. Mae eisiau gwybod ynglyn â bywyd tragwyddol, ond dwi ddim yn gweld mai dim ond i rai cadwedig mae bywyd tragwyddol yn dod. A dwi ddim yn gweld i angen chwaith am iachawdwriaeth. Er enghraifft, os ni'n edrych ar yr adnodau yn adnod 19, mae'r arglwydd Iesu yn trafod gyda fe gorchymynion Duw, na odeneba, na ladd, na ladrata, na cham dystolaetha, na cham golleda, anrydeddau dy dad a thfam, a beth yw ymateb y dyn? Wel, dwedodd athraw y rai hyn i gyd a gedwais om hienctid. Ac yn sicr dwi ddim yn gweld bod gyfraith ddefn yr arglwydd yn gyfraith sy'n mynd yn ddwfn, sy'n chwilio nid yn unig gweithredoedd dynion, ond mae'n chwilio hefyd geiriau a meddyliau a deisefiadau y galon. Mae'n treiddio calon pob un,
Ac wy'n credu mae'n eitha diffiad eto yn dweud wrth Iesu wedi cadw rein I gyd, ond wrth gwrs oedd e ddim yn gallu gweld. Oedd e yn y tywyllwch, oedd e ddim yn gallu gweld I bechod, oedd e ddim yn gallu gweld I galon I hun. Oedd e ddim yn deall bod y gorchymynio ma'n delio gyda'i feddyliau, gyda'i galon, a bod pawb wedi pechu ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Ac yn wir, oedd e yn y tywyllwch ynglyn ag ogoniant Duw. Oedd e'n sôn fan hyn am yn dweud athro da. A Iesu yn gofyn, wel, ac yn dweud wrtho, wel, nid oes neb da, ond un, sef Duw. Oedd e ddim wedi sylweddoli mor sanctaidd ac mor gyfiawn yw yr arglwydd, Duw y gogoniant. A peth ofnadwy felly yw pechu yn erbyn Duw sanctaidd a Duw gogoneddus. Ac wedyn, ni'n gweld eto yn y cwestiwn mae'n gofyn, wel, mae'n dweud o athro da, beth a wnaf fel yr etifeddwyf fywyd tragwyddol. Mae'r arglwydd Iesu yn ei cwestiynu fe. Ac mae'n amlwg bod y dyn ma'n credu bod e'n gallu achub ei hunan. Bod e'n digon da fel yr oedd e I etifeddu y nef, ond oedd eisiau gwybod oes na un peth mwy allai wneud. Wi wedi cadw y gyfraith, wi gallai roi tic I hynny, ond os na rhywbeth ychwanegol allai wneud I etifeddu bywyd tragwyddol. Ac oedd e ddim yn deall bod hi'n amhosibl I etifeddu bywyd tragwyddol trwy ein gweithredoedd ni. Oedd e yn y tywyllwch. A swm y sgwrs wedyn, os ni'n dod at ddiwedd y sgwrs, mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud hyn wrtho. Un peth sydd ddifygiol I ti, dos gwerth yr hyn ôl sy'n gennyt, a dyrw i'r clodion, a thiagau drysor yn y nef, a thyryd a chymer I fyny y groes, a dilyn bu. Beth mae'r arglwydd yn gwneud yn adnod 21? Wel, mae'n galw y dyn I edifeirwch a ffydd yn yr arglwydd Iesu. Dyna beth mae'n neud. Mae'r dyn wedi gofyn i'r arglwydd Iesu beth a wnaf fel yr etifeddwyf fywyd tragwyddol, a'r arglwydd Iesu yn gorffen y sgwrs trwy ddweud, wel, yr unig ffordd allwch chi etifeddu bywyd tragwyddol yw trwy edifarhau a chredu pwyso arna fi. Ac os chi'n edrych ar adnod 21, mae Iesu yn rhoi y galwad. Un peth sydd ddifygiol I ti, dos gwerth yr hyn oll sydd gennyt, hynny yw tro oddi wrth y byd, tro oddi wrth y ffordd chi'n mynd, tro oddi wrth y bywy chi'n byw, newch 180 degree turn, dyna beth yw edifeirwch, trowch, ac mae Iesu yn galw arno fi I edifarhau, I cael gwared o'i fywyd perchydurus, ac wedyn mae'n dweud tyryd a chymer I fyny y groes a dilyn fi. Mae yna galwad I gredu I ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Mae Iesu yn dweud, nawr dewch, dilynwch fi, rowch eich ffydd, rowch eich cariad, trystwch yno fi, yn unig, ac fe gewch drysor yn y nef. Fe gewch chi bywyd tragwyddol. A dyna y galwad
Chi'n gweld gyfynodd y dyn, beth sydd rhaid wneud, beth aw na fel yr etifeddwy fywyd tragwyddol, a Iesu yn dweud yr unig ffordd yw trwy fod yn gadwedig oherwydd mae bywyd tragwyddol ac unrhyw fendith ysbrydol yn dod i'r cadwedig yn unig. Ac fe aeth y dyn i ffwrdd yn drist, heb fywyd tragwyddol, pam? Oherwydd gwrthododd i fod yn gadwedig, gwrthododd edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly mae bod yn gadwedig yn holl bwysig oherwydd dim ond trwy fod yn gadwedig y mae unrhyw bendith ysbrydol yn dod. Ond mae yna ail pwynt fan hyn yn cwestiwn y disgyblion. A'r ail pwynt yw hyn, bod angen ar bawb i fod yn gadwedig. Oedd angen i'r dyn cyfoethog cael ei achub, ond oedd angen i bawb i gael ei achub hefyd. Mae angen arnom ni i gael ein hachub i fod yn gadwedig. Ac mae yna rhyw hint yn yr hyn mae'r disgyblion yn dweud sy'n tanlinellu hynny. Mae nhw yn gofyn pwy a all fod yn gadwedig. A mae eisiau gofyn, wel pam o'n nhw mor bryderus ynglyn â hyn? Oedd Iesu wedi dweud bod hi'n anodd i'r rai o ddagolyd i etifeddu deyrnas Dduw. Ond nhw wedi gweld dyn ifanc cyfoethog yn cerdded i ffwrdd, heb fywyd. Ond pam oedd y disgyblion mor bryderus? Oherwydd, mae eisiau gweud, wrth gwrs, o'n nhw ddim yn gyfoethog. Pysgotwyr oedd y mwyafrif ohonynt, dynion eitha cyffredin, o dim lot o gyfoeth o gwbl pobl tlawd. O nhw, wel pam o'n nhw yn gyfidio felly ynglyn â bod yn gadwedig oherwydd geiriau'r arglwydd Iesu Grist fan hyn ynglyn â dynion golidog. Wel, oherwydd oedd y disgyblion yn gweld i bod nhw yn debyg i'r ddyn cyfoethog. Wel, sut? Wel, problem y dyn cyfoethog oedd hyn, oedd yn anfodlon i gael gwared o'i gyfoeth. A pham oedd mor anfodlon i gael gwared o'i gyfoeth oherwydd oedd e'n caru gyfoeth. Dyw'r Beibl ddim yn pregethu yn erbyn cyfoeth, ond mae yn dweud bod yna perygl mewn cyfoeth, a'r perygl hynny yw i garu ein cyfoeth ni. Ac i droi cyfoeth yn eilin. A dyna beth nath y dyn ifanc cyfoethog, oedd i gyfoeth yn eilin iddo. Ac felly fe ffeindiodd e'n amhosib i edifarhau o'r eilin hwnnw. Oedd well ganddo o'r eilin na bywyd tragwyddol. A dyma y disgyblion yn sylweddoli, o'n nhw ddim yn gyfoethog, o'n nhw ddim â llawer o arian,
oedd hi'n bosibl i cael 10,000 o eilunod yn y byd. Ac oedd eu calonau nhw mor eilynyddolgar wrth natur, a chalon y dyn ifanc cyfoethog. O'n nhw yn gweld bod eu calonau nhw yn debyg. Ac felly, wrth natur, o'n nhw yn yr un sefyllfa ar dyn cyfoethog. Eilun y dyn cyfoethog oedd ei gyfoeth, ond oedd ganddyn nhw hefyd i eilunod. A beth yw eilun? Wel, y peth hynny sy'n cymryd lle Duw yng nghalon dyn. Mae pawb yn y byd yn addoli rhywbeth. Mae gan pawb yn y byd yr un peth maen nhw'n addoli yn fwy na phopeth arall. A dyna beth yw ei eilun nhw. Mae'n mynd â graidd pechod. Mae Duw yn mynnu ein bod ni i garu ef a'n holl galon, a'n holl feddwl, a'n holl nerth, a'n holl enaid. Mae Duw yn mynnu i fod yn gyntaf yn ein bywydau ni. Mae Duw yn mynnu ein bod ni i ogoneddu fe a fe yn unig. Ond y problem ein calonau ni yw hyn. Ni'n gogoneddu llawer o pethau. Mae llawer o bethau yn mynd â'n serch ni, yn mynd â'n bryd ni. Ac mae'r disgyblion yn gweld hynny. Maen nhw'n gweld bod eu calonau nhw yn ffactri eilunod. Ac mae hynny yn wir amdano ni. Mae gyda ni, yn ein calonau ni, eilunod. Gai ofyn, beth yw'r un peth sydd yn eich cyffroi chi yn fwy na Duw? Sy'n creu mwy o hapusrwydd a mwy o llawenydd yn eich calon chi'n ac addoli Duw? Oes na rhywbeth sy'n rhoi mwy o lenyddwch i chi, cysur i chi na Duw? Wel, mae'r un peth hynny felly yn eilun. Beth yw'r peth cyntaf chi'n meddwl amdano y bore? A peth ola chi'n meddwl amdano bob nos? Yr un peth na allwch chi heb fyw, hebddi. Chi'n gweld yn naturiol y mae pawb ac eilunod. Mae pob un ohonom yn debyg i'r ddyn cyfoethog. Wrth natur ni'n anfodlon i wrthod ein eilunod. Ni'n byw i bopeth a phob un arall ond yr arglwydd wrth natur. Ac felly mae angen i bawb ohonom, i bob un ohonom i fod yn gydwedig. Mae angen achubiaeth arnom ni, oherwydd ni wedi pechu yn erbyn y Duw byw. Ni wedi pechu yn erbyn y Duw sanctaidd. Ni wedi rhoi ein bryd ni, ein serch ni, ein cariad ni, a'r bethau eraill ar wahân i'r arglwydd, a mae hynny yn bechod enfawr. Ac mae angen i ni cael ein hachub, oherwydd heb cael ein hachub ni'n wynebu barn Duw am hynny. Ni'n euog o flaen Duw am ein pechod ni. Ac fe fyddwn ni yn wynebu barn Duw dros hynny. Mae pobl yn meddwl am bechod yn ein dyddiau ni. Maen nhw'n sôn am bob math o bechod, ond beth yw y pechod? Wel, y pechod yw hyn, bod ni'n gwrthod
caru Duw, a gogoneddu Duw, a'n holl galon, a'n holl enaid, a'n holl nerth. Dyna'r gorchymyn cyntaf dwydodd yr arglwydd Iesu Grist. Ni bechydried oherwydd ni wedi ffeili, ni wedi methu, ni wedi gwrthod. Caru a gogoneddu Duw fel y ddylwn yma yn y byd. Mae hynny'n neud ni'n euog o flaen Duw. Ac mae hynny'n golygu y cawn ni'n barnu. Ac os ni ddim yn edifyrhau, os ni ddim yn troi at yr arglwydd Iesu, fe fyddwn ni yn ymwynebu colledigaeth a mae'n pechod. Felly y pwynt cyntaf, mae pob bendith ysbrydol yn dod i'r cadwedig yn unig. Yr ail pwynt, mae angen ar bob un i fod yn gadwedig. Mae angen arnoch chi ac arna i fod yn gadwedig. Pam oherwydd ni wedi pechu fel pechodd y dyn cyfoethog trwy cael rhywbeth arall yn lle Duw yn ei galon fel y peth mwyaf. Felly mae gyda ni hefyd ein eilunod ni, ac mae cael eilunod yn bechod ofnadw yng ngolwg Duw. Ac felly mae angen i ni cael ein hachub. Mae angen maddeiant arnom ni. Nawr yn drydydd heddi, mae eisiau sylweddoli na allwn ni achub ein hunan. Na allwn ni wneud dim i achub ein hunain. Dyma disgyblion yn gofyn i'r arglwydd Iesu yn adnod 26, a phwy a all fod yn gadwedig? Pwy a all fod yn gadwedig? Ar Iesu wedi edrych arnynt a ddywedodd, gyda dynion amhosibl yw. Gyda dynion amhosibl yw. Mae Iesu yn dweud yn glir bod hi'n amhosibl i ddynion i achub i hunain. Amhosibl, nodwch y gair na. Dwi ddim yn dweud mae'n anodd. Dwi ddim yn dweud, wel, mae'n tra anodd. Dwi ddim yn dweud, wel, fe allwch chi treial, ond mae 99% yn ffeili. Na, mae'n dweud i bod hi'n amhosibl i ddynion i achub i hunain. Pam felly mae sio gymaint o bobl yn credu fod hi'n bosibl? Ni'n cael enghreiffti yn y Beibl. Na i roi yr enghraifft o'r Apostol Paul yn y drydydd bennod o Philippiaid. Mae Paul yn ysgrifennu am ei fywyd fel Saul o Darsus, ac mae'n dweud hyn. Mae'n dweud, ac bod gen i fachos i ymddiried yn y cnawd. Os yw neb arall yn tybied y gall ymddiried yn y cnawd, mae fi yn fwy. Wedi enweidi arnaf yr wythfed dydd o genedl Israel o lwyth Benjamin yn Hebreiwr o'r Hebreiaid, yn ôl y ddefd yn Pharisead, yn ôl Zeel yn erlyd yr eglwys, yn ôl y cyfiawnder sydd yn y ddefd yn ddi ar gyhoedd. A dyna i fywyd fel Saul o Darsus, oedd e wir yn credu, oedd e'n iawn ger bron Duw oherwydd oedd e'n Iddew, oherwydd oedd e o lwyth Benjamin, oherwydd oedd e yn Hebreiwr, oherwydd oedd e'n Pharisead. Ac oedd e wir yn credu bod ei weithredoedd yn gallu plesio Duw. Oedd ei Zeel ac dros y ddefdd
a reoli y Beibl, wel, oedd e wir yn credu oedd e'n gallu ennill y nef trwy cadw y gorchymynion reini. Ac wedyn, wrth gwrs, fe ddath ei sylweddoli bod rheini i gyd yn sbwriel. Ond mae llawer o bobl heddi chi'n gweld. Falle chi dal ar ôl blynyddoedd yn credu y gallwch chi achub eich hunan. Yn credu bod perthyn i ryw wlad neu ryw capel yn ennill i chi ryw pwyntio o flaen Duw ac yn plesio Duw, neu bod ryw weithredoedd allwch chi wneud yn ddigon i ennill y nef. Ryw seremonïau crefyddol efallai chi'n cadw. Chi wir yn credu bod hi'n bosibl felly i gyrraedd y nef, i fod yn iawn gerbron Duw trwy eich gweithredoedd. Ond dyma'r adnod sy'n profi eich bod chi yn anghywir. Dyma'r adnod sy'n dweud bod hynny yn amhosibl. Mae Iesu yn dweud yn adnod 26 a 27 yr arglwydd Iesu yn dwedodd, gyda dynion amhosibl yw. Amhosibl yw. Felly gai apelio i chi heddi, gai apelio i chi i roi heibio bob syniad bod chi'n gallu achub eich hunain. Roi heibio bob syniad sydd gyda chi a gallwch chi cyrraedd y nef trwy eich gweithredoedd, neu trwy eich capel, neu trwy eich eglwys, neu trwy bod yn rhan o Gymru, Cymraeg a chari, fel mae pobl yn dweud y pethau. Rowch heibio y syniad na yn awr, yr eiliad hon, oherwydd mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud amhosibl yw gyda dynion. Amhosibl yw gyda dynion. Pam? Pam mae'n amhosibl? Wel, mae'n amhosibl oherwydd nall neb cadw y gyfraith. Mae'r Beibl yn dweud i'r sawl sy'n cadw gorchymynion Duw yn berffaith. Os allwch chi wneud hynny, fe gewch chi bywyd. Ond y gwir yw, pawb a bechasant, ac ydy'n yn ôl am y goniant Duw. Ni gyd wedi syrthio yn fyr, wedi cwmpo yn fyr, wedi torri gorchymynion Duw. Ac felly mae'r nef ar gau i ni. Oherwydd hynny. Ni wedi torri y gyfraith ac felly mae'n amhosib i ni i dadneud hynny. Mae'n amhosibl hefyd oherwydd ni ddim just yn pechu, ond ni'n pechaduried o ran natur. Ni'n blant i adda. A mae hynny'n golygu ein bod ni wedi cael ein geni, ein cynhedlu yn bechaduried. Ni'n cael ein geni yn euog o flaen Duw. Ni'n cael ein geni o dan gondemniad Duw, a mae'n bod ni yn blant i adda. Cyn i un ohonom pechu, cawsom ein genhedlu yn bechaduried, yn blant i adda, ac felly o dan condemniad adda. Ac mae'n amhosibl hefyd i achub ein hunain oherwydd
nid yw neb heb gras Duw yn dymuno cael ei achub. Ni wedi gweld hynny gyda'r dyn ifanc cyfoethog oedd eisiau gwybod beth oedd e'n gallu wneud i etifeddu bywyd tragwyddol, ond pan dwedodd yr arglwydd Iesu wrtho, wel, yr unig ffordd yw trwy fod yn gadwedig, mae angen i chi edifarhau, a mae angen i chi drysto yno fi a dilyn fi, fe ath i ffwrdd. Fe ath i ffwrdd yn dryst, o dim diddordeb da fe i drafod mwy. O dim diddordeb da fe i ofyn unrhyw cwestiwn arall i'r arglwydd Iesu ynglyn â beth yw y goblygiadau o ddilyn yr arglwydd Iesu neu beth bynnag. No interest, dim diddordeb, na diolch, wrth di hynny, a goffa fe. Ac yn naturiol dyna siwt y mae pawb. Heb law i ras Duw, a mae pobl yn bodlon byw yn ei pechod. Mae'r arglwydd Iesu yn dweud yn y drydydd bennod o Iowan bod dynion yn caru y tywyllwch yn hytrach na'r goleuni. Felly, does neb yn ceisio Duw. Felly mae rai bod yn gwbl glir, ni ddim yn mynd i achub ein hunain. Mae'n amhosibl. Mae'n amhosibl i wneud hynny. Wel, yn olaf, felly, heddi, gai tynnu'ch sylw chi at eiriau yr arglwydd Iesu fan hyn yn adnod 27. Pob peth sydd bosibl gyda Duw. Mae Duw yn abl i'n hachub ni. Mae Duw yn abl i'n hachub ni. Os ni'n mynd i cael, os ni'n mynd i dderbyn unrhyw fendith ysbrydol, boed maddeuant neu perthynas â Duw neu bywyd tragwyddol, mae rhaid i ni cael ein hachub. A mae angen achubiaeth ar bob un ohonom, pwy bynnag ydym ni. Oherwydd bawb y bechasant ac ydynt yn ôl am ygoniant Duw. Ni ddim yn gallu achub ein hunain. Mae'n amhosib i wneud hynny. Ond mae Duw, a dyma'r newyddion da, dyma'r efengyl, dyma'r ffydd Gristnogol, mae Duw yn abl i'n hachub ni. Mae Duw yn abl i'n safio ni. Mae Duw yn abl i roi a chawdwriaeth i ni. Mae Duw yn abl i wneud hynny, ac mae'n fodlon i wneud hynny. Mae pob peth yn bosibl gyda Duw. Rhaid i Dduw ein hachub ni, a dyma'r newyddion da, bod Duw wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Mae Duw wedi wneud y cyfan. Mae Duw wedi trefnu ffordd i'n gwaredu ni, o'n pechodau ni. Mae Duw wedi trefnu ffordd y bywyd tragwyddol i ni. Mae Duw wedi trefnu ffordd fel y gallwn ni cael perthynas byw, real, personol gyda fe. Mae Duw wedi trefnu ffordd i ni cael ein cymodi ac e fe. Mae Duw wedi trefnu ffordd i ni dderbyn pob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Sut? Wel, mae wedi trefnu y ffordd hwnnw trwy i fab, yr arglwydd Iesu Grist. Ef yw y ffordd y gwirionedd ar bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad ond trwyddo ef. Ef yw ein iachawdwriaeth ni. Ef ac ef yn unig sy'n abl i'n hachub ni. Mae achubiaeth yn yr arglwydd Iesu Grist yn unig. Chi'n cofio hanes Simeon yn y drydydd bennod, yn yr ail bennod, mae ddrwg gyda fi o efengyl Luc. Ni'n gweld bod Simeon yn dod i'r deml pan ddath Joseph a Mair gyda Iesu i'r deml, fe ddath nhw ar babi i'r deml, a dyma Simeon yn dweud
Yr awron arglwydd y gorchyllynu dy was mewn tanefydd yn ôl dy air, canis fy llygaid a welsant dy iachawdwriaeth, yr hon a barotowaist gerbron wyneb yr holl bobloedd. Canis fy llygaid a welsant dy iachawdwriaeth. Oedd e'n dal y plentyn bach yn ei frechiau, a'i lygyd yn edrych ar y plentyn bach, a beth dwedodd e, y mae fy llygyd yn gweld dy iachawdwriaeth. Ac wrth gwrs o Simeon wedi sylweddoli bod iachawdwriaeth Duw wedi dod ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Iesu yw ein achubiaeth ni. Sut? Wel, oherwydd dyma'r un ordeiniodd Duw i achub i bobl. Dyma'r unig un danfonodd Duw i fab. A dyma'r unig un ordeiniodd Duw o dragwyddoldeb i fod yn achubydd i'w bobl. Ac dyma'r un a tebodd holl ofynion y gyfraith yn ein lle ni, fe ddath i'r byd chi'n gweld i'n gwaredu ni, oddi wrth ei bechodau. A sut nath e hynny? Wel, ni wedi sôn llawer y prynhawn yma am y gyfraith ni wedi torri, ni wedi syrthio yn fyr o safonau Duw, o gyfraith Duw, ond fe ddath Iesu ac fe gadwodd e y gyfraith. Bob iot ohono fe, oedd e'n berffaith, oedd e'n bir, oedd e'n dibechod. Fe gadwodd e fe y gyfraith ac anrhydeddodd i dad trwy gadw cyfraith perffaith Duw. Ac fe gadwodd hynny yn ein lle ni. Ein mwy ni y bu fyw yma yn y byd a chadwodd e y ddefdd. Ac yn ei gariad ac yn ei ras, oedd e'n fodlon hefyd i ddioddef cosb y ddefdd yn ein lle ar y groes. Mae cosb i dorri gyfraith Duw, y cosb hwnnw, yw barn Duw, condemniad Duw, uffern Duw, ond yr arglwydd Iesu fe aeth i'r groes ac yn gwbl wirfoddol fe wynebodd y barnwr yn y sewyllwch a Galfaria. Fe teimlodd a phrofodd melltith y ddefdd ac fe dalodd perffaith iawn, fe dalodd ein holl ddylid ni ar y groes. Fel yr oedd y tad yn bodlon iawn a gwaith Iesu ar y groes. Ac fe wnaeth e hynny yn ein lle ni, bu farw drosom ni. Dyma yr unig un a bodlonodd cyfiawnder Duw. Ac felly mae'r ateb i'r cwestiwn yn glir. Pwy all fod yn gadwedig? Yr un sy'n ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna ffordd i ni gael ein achub heddi. Y ffordd yw Crist a'i ddawn ar iawn a Galfari. Mae ffordd agored trwy ei waed i mewn i'r nef i ni. Dwi ddim yn gwybod os oedd yr adnod hon ar feddwl yr mynydd pan ysgrifennodd e y pennill hon, ond na i orffyn gyda'r pennill. Mae'n gofyn cwestiwn, a oes gobaith am achubiaeth? Oes maddeuant i bob bai? Pob un? Pob pechod? A oes hedd, hynny yw hedd gyda Duw, heddwch gyda Duw? Allai fod yn iawn gerbron Duw, oes hedd a meddyginiaeth? A oes ceidwad i'r fath rai? A dyma yr ail rhan o'r bennill. Oes medd Duw o'r nef yn eglur, mydd ar perais
Aberllawn. A mae hedd a gras a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. Wel, pwy all fod yn gadwedig? Wel, pawb sy'n galw ar enw'r arglwydd Iesu, pwy bynnag ydyw. Gall y gweithaf dod. Gall yr aflanaf, gall y pechadur mwyaf dod at yr arglwydd Iesu a cael achubiaeth. Gallwch chi dod heddi. Golchwyd Magdalene yn ddisglair, a Manasseh ddi yn wyn yn y ffynon ddaeth o galon Iesu a galfaria fryn. Pwy a wyr na olchi'r finnau. Pwy a wyr na fyddaf byw, ffynon rasol pen calfaria, llawn o rinwedd, dwyfol yw. Wel, gyfeillion, dyma cwestiwn holl bwysig. Pwy all fod yn gadwedig mwyn derbyn unrhyw bendith ysbrydol? Mae angen i ni cael ein hachub. Mae angen fod yn gadwedig. Mae'r angen hwnnw ar bob un oherwydd pawb a bechasant yn cynnwys chi, yn cynnwys fi. Mae'n amhosibl i ni i'n hachub ein hunain. Rowch heibio syniad y gallwch chi trwy eich gweithredoedd ennill y nef. Ond diolch i'r arglwydd, y mae maddeiant gyda Duw. Y mae pob peth yn bosibl gan Dduw. Y mae ef wedi paratoi a chybiaeth i ni trwy fab yr arglwydd Iesu Grist. Cred felly yn yr arglwydd Iesu a chadwedig fyddi. Amen. I orffen i gwasanaeth, gadewch i ni ganu emyn rhif 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes, euogrwydd fel mynyddoedd byd, dri'n ganu wrth dy groes. Emyn rhif 103.
Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.